Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog nej txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Kws Pov Muas thov muaj lus ua tsaug tuaj rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem muab nej lub me sij hawm muaj nuj nqis tig rov qab los koom kuv ua Kws thiab. Uas nyob li hnub me ntawm no ces kuv ua Kws yuav rov qab los nrog txoj me dab neeg Vwm Faum. Uas nyob li Vwm Faum ntu ntawm no ces twb yog ntu yim lawm. Ua ntej kuv ua Kws yuav los mus tham txoj dab neeg, ces kuv thov los teb nej ob peb tug phooj ywg cov ntawv uas nej tau sau tuaj rau kuv hais tias kom kuv mus tham txog keeb kwm Vaj Txhiaj Lwm. Muaj ib txhia ho hais tias Vaj Txhiaj Lwm no ces nws ho yuav cuam tshuam mus txog rau Hu Tsis Minh. Yog li ntawd kuv ho tseem tab tom tshawb fawb thiab kuv yuav muab tham ob txoj ntawm no, ces tej zaum kuv yuav muab coj los ua ib txoj na, uas yog hais tias Hu Tsis Minh thiab Vaj Txhiaj Lwm nkawd ces kuv yuav muab ua ib txoj coj los tham. Tab sis ntshe kuv yuav tos lub sij hawm ib nyuag ntev zog kuv mam li tham thiab tso tuaj. Yog li ntawd tsis tham ntev piav ntau lawm, kuv ua Kws yuav thov tig rov qab los mus tham kuv txoj me dab neeg Vwm Faum ntu yim ntawm no. Es thov caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los peb mus soj qab taug lw koom mloog, thiab pab nias like nias share thiab caum kuv ua Kws txhawm rau qhov ua dej siab kom kuv ua Kws ho muaj dag muaj zog los piav txoj me dab neeg ntawm no mus txuas ntxiv rau yav tom ntej. Es thov muaj lus ua tsaug ntau. Thaum lub sij hawm uas Vwm Faum tau pom tus muaj zeej nplaum rau ntawm Nkauj Oo qhov qwb ntawd, Vwm Faum tau muab tus muaj zeej coj los tev, tab sis thaum Vwm Faum ib nyuag sim tev xwb ces Nkauj Oo cia ua tus yam txog txog siav. Thaum no Vwm Faum ntshai, Vwm Faum mam li tau rov qab muab tus muaj zeej tso twj ywm, ces tus muaj zeej cia li rov qab mus nplaum kiag rau Nkauj Oo qhov qwb ntawd lawm. Thaum no Vwm Faum xav xav, Vwm Faum mam li tau muab tus ntiv tes coj los tom kiag thiab muab nws cov ntshav coj mus pleev rau tus muaj zeej ntawd. Nyob rau sab uas Nkauj Oo tau tsaug zog ua dab ntub npau suav mus rau 800 lub xyoo dhau los uas mus hloov rau duab ntxhoo qhov chaw ntawd, ces thaum no Nkauj Oo ntsia rau nws ob txhais ko taw ces cia li maj mam ploj maj mam ploj ib tog zuj zus tuaj mus. Thaum no Nkauj Oo tus uas ntxhais txib nyob rau ntawm ib sab uas yog duab ntxhoo tus ntxhais txib ntawd thiaj tau hais tias, Ntxhais huab tais, koj puas ua li cas? Koj mob taub hau los yog ua li cas os? Koj tsis txhob hem kuv mas. Nyob rau sab saud, thaum uas Vwm Faum tau muab nws cov ntshav coj mus pleev tus muaj zeej tag, ces cia ua rau Nkauj Oo rov qab ua thooj nkawd ib yam li pog tab ntawd. Nkauj Oo cia li tau txog txog siav thiab nti ua lwj ua liam. Ces thaum no txiv huab tais Kuab Meej uas nyob rau ib sab nws thiaj tau hais tias, Eb xib fwb, qhov ntawm no zoo li tsis tshua yog lawm sub. Ib tug neeg pw tsaug zog es cas ho yuav zoo li no? Thaum no Vwm Faum ntsia kiag, ub, Nkauj Oo tsis thooj lawm, zoo li Nkauj Oo ua tsis tswm. Ces thaum no Vwm Faum mam li tau rov qab muab cov ntshav so kiag. Ces tus muaj zeej ntawd uas pog tab thaum Vwm Faum muab cov ntshav pleev ntawd ces tus muaj zeej cia li zoo li yuav cig yuav cig mus. Ces tus muaj zeej twb kub tas ib qho luaj li ntawm lub taub tes ntau lawm. Ces thaum no Vwm Faum tau muab nws cov ntshav rov qab so kiag ces tus muaj zeej rov qab tuag. Ces thaum no nyob rau sab hauv uas yog duab ntxhoo lossis yog Nkauj Oo tus dab ntub npau suav ntawd, ces nws thiaj li tau taub hau rov qab zoo lawm. Thaum no tus ntxhais txib mam li nug tias, Ntxhais huab tais, koj ua li cas tiag tiag? Koj tsis txhob hem kuv mas, koj li ko kuv ntshai koj tsis paub los? Koj mob taub hau los yog ua cas ua? Thaum no Nkauj Oo mam li tau teb tias, Kuv tsis ua li cas os, pog tab ntawd yog kuv tsa muag xwb. Ntxhais huab tais, hnub no yog koj ua li cas tiag tiag? Kuv tsis ua li cas os, twb yog ntu no zoo li kuv muaj ntsis nkees nkees es kuv tsa muag xwb os. Tsis muaj dab tsi lawm, wb mus os. Ces tus ntxhais txib ntawd mam li tau coj Nkauj Oo los mus rau tom nws lub hoob lawm. Nyob rau tag kis tom qab thaum uas sawv ntxov ntawd, ces tus ntxhais txib thiaj tau rov qab coj Nkauj Oo nkawd tawm tuaj mus. Nws qhib qhov rooj nws thiaj tau hais tias, Duab ntxhoo, tsis muaj leej twg li os, tawm tuaj tag lawm. Nkawd nyuam qhuav los kiag mus ob peb ruam rau tom ntej xwb. Ces thaum no niam huab tais thiab txiv huab tais nrog rau ib co tub rog, lawv twb tuaj pom. Ces thaum no lawv thiaj tau muab tus ntxhais txib coj mus ntes, coj mus nplawm, ho Nkauj Oo ces nyob ib sab ntsia xwb ua tsis tau li cas. Tab sis nyob rau lub neej 800 xyoo dhau los no no ces nws yog duab ntxhoo os, tus neeg mas yeej yog Nkauj Oo, tab sis nws raug duab ntxhoo ua khawv koob fwj fuaj muab nws tig rov qab mus rau lub neej 800 xyoo dhau los, es mus hloov rau duab ntxhoo qhov chaw no ces lawv tsuas paub tias tus ntawm no no ces nws yog duab ntxhoo xwb. Ho nyob rau ntawm hais tias Nkauj Oo no ces Nkauj Oo paub tau hais tias Nkauj Oo raug hloov los ua duab ntxhoo, tab sis yeej vim yog cov khawv koob ntawm no nws muaj zog heev, thiab ntawm no nws yog ib tug dab ntub npau suav rau Nkauj Oo xwb, ces Nkauj Oo yuav feeb tsis meej hais tias Nkauj Oo yog leej twg tiag tiag. Thaum no ces tus niam huab tais thiaj li tau hais tias, Koj nyuag ntawd koj muaj plhus kawg yom. Kuv tsuas ntiav koj tuaj zov kuv tus me ntxhais thiab tuaj pab tej qhov uas nws ua tsis tau xwb. Koj muaj plhus kawg, koj tseem coj nws mus ntuj teb tag hmo, tej hmo pom kev lug tsis los tsev thiab. Koj puas paub tias kuv tus ntxhais twb tsis tau yuav vauv na? Yog hais tias cov teeb meem ntawm no nrov mus rau laj mej pej xeem sab nraud, kuv tus niam huab tais thiab txiv huab tais ntawm no wb ob lub ntsej muag yuav muab zais rau qhov twg? Thaum no tus ntxhais txib mam li tau hais tias, Niam huab tais, kuv txhaum lawm os, thov zam txim rau kuv, kuv paub kuv txoj kev txhaum lawm os. Kev hais kev quaj Niam huab tais thiaj li tau hais tias, hnub no koj txawm yuav thov thiab koj txawm yuav quaj npaum li cas los kuv yuav tsum tsis zam txim rau koj. Tub rog, muab nws nplawm kom nws cov pob txha ntawm ko ntsoog nkuam mos kom nws tuag mus xwb xwb mas thiaj li zoo kuv tus ntawm no lub siab. Thaum no Duab Ntxhoo ntsia ntsia, ua cas lawv muab nws ntaus, ces thaum nws paub tias yeej vim yog tim nws, nws tus ntxhais txib thiaj li raug ntaus zoo li no. Nws thiaj tau khiav kiag los rau nram tus ntxhais txib thiab muab cov tub rog thawb kiag hais tias, nej tsis txhob ntaus lawm. Thaum no tus niam huab tais mam li tau tias, koj hais dab tsi no? Nej tsis txhob ntaus lawm, tsis yog tim nws, yog tim kuv xwb, yog kuv kam kuv tawm mus sab nraud xwb, tsis yog nws ntxhua thiab coj kuv mus. Thaum no Nkauj Oo mam li sawv tsees los thiab hais tias, niam thiab txiv, nag hmo twb yog kuv xav tawm mus ntsib nraug hli xwb, kuv tsis yog txhob txwm zais niam thiab txiv neb os, tsuas yog kuv tsis nco qab xav lawm xwb. Thaum no ces niam huab tais thiab txiv huab tais cia li mob siab heev heev, ces tus niam cia li quaj quaj thiab hnoos hnoos tig rau ib sab lawm. Thaum no Duab Ntxhoo lossis yog Nkauj Oo mam li tau los kiag rau pem ntej no thiab los pe kiag thiab hais tias, niam thiab txiv, nraug hli thiab wb yeej yog ib tug nyiam ib tug tiag tiag, es thov neb ua niam ua txiv ho zam txoj kev dav pub rau nraug hli thiab wb txoj kev hlub thiab os. Thaum no tus niam quaj quaj thiab tus niam tau hais tias, ntuj, cas kuv yug tau ib tug me ntxhais zoo li koj tus ntawm no, cas tsis paub hlub niam hlub txiv kiag li. Thaum no Duab Ntxhoo txiv mam li tau nug hais tias, koj tus nraug hli ntawd nws yog leej twg tiag tiag? Thaum no Duab Ntxhoo lossis yog Nkauj Oo mam li tau hais tias, nraug hli nws yog lawv tsev neeg xeem Vaj uas nyob rau lub zos sab tod txiv. Ha? Thaum no tus niam thiaj li tau hais tias, lawv tsev neeg xeem Vaj ntawd twb tsis muaj dab tsi zoo li na. Koj tsis paub hais tias peb tsev neeg ntawm no ntau txheej ntau tiam los peb puav leej yog ua nom ua tswv, ho lawv cuab ceg neeg ntawd pluag txom nyem tag npaum ntawd, haj tseem yog cov neeg siab phem siab tsis zoo thiab xwb. Thaum no Nkauj Oo tiv tsis taus, Nkauj Oo mam li sawv tsees thiab Nkauj Oo hais tias, nraug hli nws yog neeg zoo. Ces thaum no Duab Ntxhoo nws txiv thiaj li tau muab cov pib uas nyob rau saum rooj xyeeb kiag poob rau hauv av thiab hais tias, zoo heev li, koj tus ntxhais ntawm ko na, koj tsis paub hlub niam hlub txiv xwb twb yog ib qho zoo lawm, ua cas koj tseem yuav rov taij tom ntuj rau peb tsev neeg thiab peb cuab ceg ntawm no thiab? Yog tias koj twb yog ib tug neeg tsis paub txaj muag li ko lawm ces tau lawm. Txij no mus koj tsis tas yuav tawm mus lub neej sab nraud lawm. Tub rog ne, ntes kawg, tsis tau kuv li lus tsis tsoom leej twg tso nws tawm kiag. Ces thaum no lawv mam li coj mus ces Nkauj Oo lossis Duab Ntxhoo thiaj li tau tias, niam thiab txiv, thov neb tiag tiag os, thov neb zam txoj kev dav rau nraug hli thiab wb. Thaum no txiv huab tais thiaj tau tias, tsis ncauj ntau lawm, kav tsij coj mus. Thaum no ces tus ntxhais txib thiaj li tau tias, ntxhais huab tais a. Thaum no ces txiv huab tais thiaj tau tias, rov qab ntaus, ntaus dua, ntaus kom tuag thaum twg ces tso tseg thaum ntawd xwb. Nyob rau sab saum uas lub neej tseeb tiag, thaum no tus txiv huab tais Koob Meej thiaj li tau hais tias, qhov tseeb tiag ntawd nws yog dab tsi tiag tiag mas xib fwb? Tev tsis tau, kov tsis tau. Thaum no Foom mam li tau hais tias, kuv los kuj tsis paub tias nws yog dab tsi tiag tiag, tab sis yog tias uas yuav tej yam yuam kev, kuv ntshai tias ib tsam yuav sab raug Nkauj Oo. Thaum no txiv huab tais Koob Meej mam li tau hais tias, yog xib fwb a, yog li ko es wb yuav cia rau Nkauj Oo nws pw nws ntawm no li no mus li los? Ua li ko tsis tau hos xib fwb. Thaum no Vwm Foom mam li tau hais tias, raws li kuv soj ntsuam mus lawm, cov teeb meem ntawm no nws yuav cuam tshuam txog rau Duab Ntxhoo. Ha, leej twg no? Duab Ntxhoo. Ha, Duab Ntxhoo tus uas nyob rau qab qhov dej ntawd los? Thaum no Vwm Foom mam li tau tias, yog. Ces Vwm Foom thiaj li tau los mus rau tom rooj hauv dej, nws tau mus zaum rau tod lawm. Thaum no tus txiv huab tais Koob Meej mam li tau caum kiag los thiab hais tias, e, xib fwb a, tsis yog tias Duab Ntxhoo twb raug lawv muab nws ntsia nyob rau hauv lub hleb tuag muab tso rau qab qhov dej lawm los? Thaum no Vwm Foom mam li tau hais tias, Duab Ntxhoo twb tawm los sab nraum no tau ib lub sij ceeb lawm. Tsis tas li ntawd xwb, nws haj tseem los pw rau hauv koj lub tsev no ib hmos thiab. Kuv tsis paub hais tias nws yuav ua zoo los ua phem, kuv siab muag dhau lawm. Kuv tsuas yog nrhiav tswv yim ntiab nws tawm lub tsev no mus xwb. Kuv ntshai ib tsam hais tias koj paub koj ho yuav ntshai, kuv thiaj li tsis hais qhia rau koj xwb txiv huab tais. Hnub no thaum uas Nkauj Oo tau feej ntawd kuv twb pom Duab Ntxhoo, tab sis yeej yog neeg coob dhau lawm. Tsis tas li ntawd xwb, Duab Ntxhoo haj tseem luag luag rau kuv thiab. Aib yog xib fwb a, cas koj mus hlub neeg tas npaum koj tseem hlub dab huv tib si thiab. Koj tsis paub tias Duab Ntxhoo twb mag kaw nyob rau lub qab qhov dej ko tau li ntawm yim pua ntau lub xyoo lawm na, es nws tawm sab nraum no nws tseem muaj nqaij muaj txha tau li cas thiab. Nws cas tsis yog dab xwb li es koj tias nws muaj, koj ntshai tsam ces nws yog neeg siab zoo no los? Koj tsis pom ntawm no los? Nws twb ua rau Nkauj Oo pw zoo li no na. Thaum no Foom mam li tau tias, cia rau kuv mam li mus nrhiav nws thiab hais kom tej teeb meem no kom meej kom tseeb kom tag. Es, koj yuav mus nrhiav nws qhov twg tau no? Ua li no txiv huab tais, koj pab tso ob peb tug neeg nrog kuv mus nrhiav thiab, yog tias peb coob nrhiav nws yuav tau sai dua. Tau. Thaum no txiv huab tais Kuab Meej thiaj li tau txib tag nrho nws cov tub rog mus zov tag nrho Duab Ntxhoo lub tsev. Mas thaum uas Duab Ntxhoo los rau ntawm lawv lub nroog ntawm no ces Duab Ntxhoo kuj los yuav lub tsev nyob ze rau ntawm uas Vwm Foom thiab txiv huab tais Kuab Meej lawv lub tsev thiab os. Ces lawv thiaj li tau mus foob tag nrho Duab Ntxhoo lub tsev tab sis lawv nrhiav tsis pom. Ces thaum no tus txiv huab tais Kuab Meej thiaj tau los hais rau Vwm Foom hais tias, Xib fwb, cas yog vim li cas nws twb nyob rau lub tsev ntawm no xwb es peb nrhiav ho tsis pom thiab no? Thaum no Vwm Foom xav ib pliag Vwm Foom thiaj tau tias, Yog lawm, kuv paub lawm. Ces Vwm Foom thiaj li ntaus kiag txiv huab tais Kuab Meej ib teg xub pwg ces thiaj tau khiav los mus. Txiv huab tais Kuab Meej thiaj tau tias, Es koj mus qhov twg? Kuv yuav mus nrhiav tom thaj chaw nyob. Thaum no Vwm Foom thiaj tau khiav ncaj qha los mus rau tom lub qhov dej uas yav tag los Vwm Foom nqes mus rau sab hauv es Vwm Foom tau mus muab Duab Ntxhoo tso dim nyob rau qab qhov dej los. Thaum uas Vwm Foom tau dhia mus rau lub qhov dej ces Vwm Foom thiaj tau rov qab mus rau pem lub qhov tsua uas Vwm Foom tau muab lub qhov rooj zeb ntawd qhib es Vwm Foom nqes mus rau hauv. Thaum Vwm Foom mus txog rau hauv lub qhov tsua nyob rau sab hauv qab qhov dej, ces yeej tsis pom Duab Ntxhoo nyob rau qhov twg. Tej cuab yeej tej ces yeej vau ua ntxhov quav niab, ho lub hleb liab ploog yeej tseem nyob rau hauv plawv yeej tsis muaj dab tsi. Vwm Foom thiaj tau tig rov qab los nyob rau sab ntawm Duab Ntxhoo, ces Duab Ntxhoo twb tau los mus nyob rau ib lub tsev txawv lawm. Duab Ntxhoo tab tom txiav ib co muaj zeej muab tso rau ntawm rooj. Thaum no txiv huab tais Kuab Meej thiab lawv thiaj tau nrog rau nws cov tub rog, lawv tuaj txog rau sab nraum no, ces txiv huab tais thiaj li tau kom cov tub rog npaj, nyias tau nyias rab phom npaj qos qos. Txiv huab tais thiaj tau ib tsog tais lub qhov rooj qhib kiag. Nyob rau sab hauv uas yog 800 lub xyoo dhau los uas yog Nkauj Oo tus dab ntub npau suav. Thaum no lub qhov rooj qhib kiag, tus ntxhais txib thiaj tau los sab nraud los rau tsev no. Thaum no Nkauj Oo mam li hais tias, Es, koj tsis ua cas los? Zoo kawg li koj tsis ua cas. Txiv huab tais, ua tsaug os na, ua tsaug uas nag hmo koj tseem tuaj pab kuv. Thaum no Nkauj Oo thiaj li tsis paub dab tsi, Nkauj Oo thiaj tau hais tias, Es, kuv pab koj no los? Kuv pab koj li cas no? Ab yab, ntxhais huab tais, koj tam sim rov qab tsis nco qab dab tsi thiab los? Kuv nqa tau me ntsis zaub mov tuaj no rau koj, lawv lwm tus muab los koj twb tsis noj. Kuv nqa tuaj lawm koj tsum noj me ntsis na. Thaum no tus ntxhais txib thiaj tau muab cov zaub mov uas nws nqa tuaj muab tsa tig tag tso rau saum rooj, ces Nkauj Oo mam li tau maj mam los zaum rau tom lub rooj. Nkauj Oo thiaj li tau hais tias, Twb ob peb hnub lawm, Nraug Hli twb tsis paub dab tsi los txog ntawm kuv lawm, nws puas txhawj kuv heev ne? Thaum no tus ntxhais txib thiaj li ntsia ntsia rau Nkauj Oo, ces nws tsis tham lus. Nkauj Oo thiaj li tau tias, Puas yog tias Nraug Hli ua cas ua lawm? Koj tsis qhia kuv. Ntxhais huab tais, tsis muaj teeb meem dab tsi. Koj qhia kuv mas, Nraug Hli ua cas ua lawm tiag tiag, qhia kuv. Koj txiv twb tso tib neeg mus muab nws ntes los, tsis tas ntawd xwb tseem kuv tub rog muab nws ntaus ib zaug, nws sab heev li thiaj tau muab nws coj mus ntes kaw nyob rau qab av lawm. Thaum no Nkauj Oo thiaj tau hais tias, Tej teeb meem no tshwm sim thaum twg lawm? Tsuas yog nag hmo xwb os ntxhais huab tais. Yog li ntawd Nraug Hli puas ua cas no? Nws tsis tshua zoo nkauj pes tsawg lawm. Thaum no Nkauj Oo thiaj li txhawj, ces Nkauj Oo thiaj tau khiav kiag yuav tawm mus rau sab nraum zoov. Tus ntxhais huab tais thiaj tuav kiag thiab tias, Koj yuav mus rau qhov twg? Kuv yuav mus ntsib Nraug Hli xwb. Mus tsis tau os, koj txiv tso tib neeg zov sab nraud coob li coob xwb. Yog tias koj mus thaum ntawd koj niam thiab koj txiv lawv paub, lawv haj yam rau txim hnyav rau koj xwb. Yog li ntawd yuav ua li cas ua no? Nraug Hli, koj puas ua li cas os? Thaum no tus ntxhais txib thiaj tau hais tias, Ntxhais huab tais, koj txhob ram maj, kuv muaj zoo tswv yim lawm. Nyob rau sab nraum zoov, thaum uas ob tug tub rog tab tom zov sab nraud ces nkawd cia li hnov ib lub suab hais tias, Khiav mus, kav tsij khiav mus. Nej cov nej na, tib co kuv ntxub li ntxub xwb, kav tsij khiav mus tam sim no, khiav mus kom tag nrho tib si, tsis txhob nyob ib tug rau kuv pom lawm. Nkawd thiaj li tau qhib kiag qhov rooj mus rau sab hauv tsev, ces tais diav ub no tej ces yeej ya plawg tim ntiav tuaj raug nkawd huv tib si. Thaum no nkawd thiaj li tau tias muaj dab tsi, nkawd thiaj ntsia ntsia mus rau sab hauv ua cas ntxhais huab tais mus tig ib sab nyob rau puag pem txaj pem lawm thiab nws qw tias, Kav tsij khiav mus, khiav mus, kuv tsis xav ntsia nej lawm na. Thaum no tus ntxhais txib thiaj tau khaws cov ub no tej coj los tso rau hauv lub tais uas nws nqa zaub mov tuaj rau Nkauj Oo los sis Duab Ntxhoo ntawd ces thiaj tau tawm los nraum zoov thiab nyo nyo hau tawm tuaj mus. Qhov tseeb tiag ces nkawd twb sib hloov khaub ncaws lawm es cia rau ntxhais huab tais tawm tuaj mus sab nraud tuaj mus ntsib Nraug Hli, ho cia rau tus ntxhais txib mam li yees thiab ua ib tug cuav uas yog Duab Ntxhoo los sis Nkauj Oo nyob rau lub hoob hauv no xwb. Nyob rau hauv lub tsev taws uas yog nyob rau hauv qab av, Nraug Hli raug ntaus thiab raug khi nyob rau hauv no. Nws tseem raug khi tes thiab muab qhov ncauj ntsaws hub tib si. Nraug Hli tseem nyob ib me tus sab sab rau hauv nkuaj, ua cas hnov qhov rooj qhib kiag teb no ces Nkauj Oo los sis yog Duab Ntxhoo twb qhib tau qhov rooj thiab muab qhov rooj rov qab kaw nkaus rau lawm, thiaj li tau hais tias, Nraug Hli, Nraug Hli a, khiav khiav los tom no muab Nraug Hli daim ntaub ntsaim qhov ncauj ntawd rho kiag thiab muab nws ob txhais tes dai tig tawg. Ces nkawd ib tug thiaj li khawm puag kiag ib tug. Thaum no Nraug Hli thiaj tau tias, Duab Ntxhoo a, kuv nco koj heev li os. Thaum no Duab Ntxhoo mam li tau hais tias, Tej teeb meem no puav leej yog tim kuv xwb, kuv thov txim os Nraug Hli. Duab Ntxhoo a, tsuas yog muaj koj nyob xwb, txawm hais tias yuav txom nyem thiab yuav raug tsim txom npaum li cas los kuv puav leej tiv tau os. Thaum no Nkauj Oo mam li tau muab Nraug Hli tshem kiag tau xub ntiag thiab hais tias, Nraug Hli, wb kav tsij tawm mus os. Thaum no Nraug Hli thiaj tau hais tias, Wb yuav mus rau qhov twg? Wb tawm ntawm lub tsev no mus. Yog hais tias tsev neeg no lees txais tsis tau koj, ces kuv los kuj tsis lees txais thiab yuav tsis yuav tsev neeg no lawm thiab. Thaum no Nraug Hli thiaj tau tias, Tau os. Ces nkawd ob leeg thiaj tau sib khawm nyob rau sab saum lub neej tseeb tiag. Thaum no txiv huab tais Kuab Meej tau mus ib lub qhov rooj dhau ib lub qhov rooj, nws qhib lub twg los tsis yog. Ces tam sim no nws maj mam los pom muaj ib lub qhov rooj nyob sab tom no uas yog ib lub hoob tshiab. Nws ntsia mus rau sab hauv ces ub muaj ib me cov paj teeb cig liab ploog nyob rau sab hauv tsev. Nws thiaj li tau ib tsaug taw ua rau lub qhov rooj qhib kiag. Nws ob tug tub rog xya rau nws thiaj li peb leeg maj mam rhais ruam los hauv tsev no. Thaum uas nws ob tug tub rog twb raug ntog mus rau sab nraud lawm los nws twb tsis ceev faj, ces nws haj tseem maj mam los nyob rau lub tsev no. Thaum no txiv huab tais Kuab Meej tab tom sam xam sab rau sab tab sis zoo li tsis muaj dab tsi. Nws cia li hnov kiag ib lub suab poj niam quaj nyob rau tim kaum tsev tuaj. Nws thiaj tau tias, Leej twg nyob rau tim ko? Tau tes ntshis mus rau sab tid. Tus ntxhais tim no thiaj tau quaj quaj thiab tias, Thov, thov txhob tua kuv os. Thaum no txiv huab tais Kuab Meej thiaj tau hais tias, Tsis hais dab tsi ntau, koj ntawd koj leej twg kav tsij sawv los. Ces thaum no Duab Ntxhoo thiaj sawv tsees los, thiab nws thiaj tau ua kiag nws cov khawv koob fwj fuaj ya kiag tuaj, thiab nws rub kiag tau txiv huab tais lub taub hau los ze ze rau ntawm nws ob sab tes. Nws tau cev kiag ib sab tes coj los tuav kiag rau txiv huab tais lub taub hau. Thaum no ces txiv huab tais hais tsis tau ib lo lus, tham tsis tau ib lo lus li, nti tsis tau. Ces thaum no Duab Ntxhoo thiaj tau luag luag thiab tau ib zog ua rau txiv huab tais poob kiag rau yav tom qab ua rau nws ntog kiag. Txiv huab tais thiaj li tau hais tias, Koj nyuag ntsej muag ntawm ko koj leej twg tiag tiag? Koj tuaj txeeb kuv lub tsev, koj tseem kav yuav ntaus kuv thiab no los? Xav tsis txog tias koj ntawm ko hmoov kuj loj kawg thiab lauj yom, koj tseem tiv tau kuv tej khawv koob fwj fuaj ntawm no thiab. Tab sis zaum no yuav tsis muaj zaum ob lawm. Nws thiaj tau tig kiag rov qab los yuav los ntaus txiv huab tais. Nyob rau sab nram qhov rais thaum no Vwm Foom twb dhia kiag nram qhov rais los lawm. Vwm Foom thiaj li tau muab Duab Ntxhoo thawb ntog kiag rov qab mus rau sab tod. Thaum no Duab Ntxhoo mam li tig kiag rov qab los thiab tias, Yog vim li cas koj ho ntaus kuv? Koj tsis txhob tsab tsab lawm, tam sim no Nkauj Oo tab tom pw nyob rau tom tsev tsis xeev, tej teeb meem ntawm no koj yog tus tsim puas yog? Thaum no Duab Ntxhoo mam li tau hais tias, Nkauj Oo feej li cas no, kuv yuav ua cas ua paub? Kuab Meej thiaj li tau hais tias, Koj tsis txhob tsab tsab dag lawm, tej teeb meem ntawm no peb twb paub tag lawm, koj tseem yuav dag mus txog hnub twg thiab? Koj yog leej twg peb puav leej paub koj meej tseeb. Koj kav tsij raws wb mus, mus rub koj tej khawv koob fwj fuaj rov qab los kom Nkauj Oo xeev xwb mas thiaj li tag. Muaj hmoo tsam kuv tus xib fwb thiaj yuav tseg koj ib txoj sia nyob os. Tseg kuv ib txoj sia nyob no los? Yog lawm Vwm Foom, koj hais tsis txhaum. Zoo li daim ntawv uas nyob rau ntawm Nkauj Oo xwb qwb ntawd nws yog kuv li tiag, tab sis kuv ua li ntawd puav leej yog tim koj xwb tiag. Thaum no Vwm Foom thiaj tau tias, Koj, qhov tseeb tiag koj xav tau dab tsi tiag tiag? Kuv los kuv tsis xav tau dab tsi, kuv tsuas xav pab koj xwb. Yog lawm kuv tsis nco qab hais qhia rau koj, daim ntawv uas nyob rau ntawm Nkauj Oo xwb qwb ntawd nej tsis tsoom kov na. Yog hais tias nej tsis muab daim ntawv ntawd tev thiab, Nkauj Oo los yeej yuav ciaj tsis tau ib yam nkaus os. Thaum no txiv huab tais Kuab Meej mam li tau hais tias, Xib fwb, tsis tas nrog nws hais ntau lawm, tib neeg ne kav tsij los ntes nws. Thaum no Duab Ntxhoo thiaj tau muab kiag nws ob txhais tes coj los tso kiag rau ntawm xub ntiag, thiab tso kiag ob tug ntiv tes yoj ub yoj no. Thaum no ces ub Duab Ntxhoo cov mov zeej uas pog tab ntawd nws txiav ces cia li zoo nkaus muaj sia thiab ya nroo ntws sawv nroo ntws los. Thaum no txiv huab tais thiab nrog rau Vwm Foom nkawd thiaj tau khiav kiag mus rau sab nraum zoov, ces ub cov mov zeej yeej raws nkawd tuaj nraum no huv tib si. Ces thaum no txiv huab tais cov tub rog mam li tau khiav nroo ntws los hauv no, lawv mam tau nqa lawv cov ntaj coj los txiav, txiav raug tus twg ces yeej tsis tu, tsuas pom cov mov zeej ntawd ces zoo tib yam nkaus li uas kub hnyiab thiab ploj mus lawm xwb. Lawv tau sib ntaus sib tua ib cuam ntev loo, thaum no lawv mam li tau muab cov mov zeej no ntaus liam tas. Ho nyob rau ntawm Duab Ntxhoo ces yeej nyob ib sab ntsia lawv thiab luag ntxhi xwb. Thaum uas Duab Ntxhoo pom hais tias Duab Ntxhoo cov mov zeej zoo li tsis heev lawm, uas yog raug Vwm Foom cov ntshav thiab raug cov tub rog ntawm no cov ntaj coj los muab txiav tu liam tas lawm, ces Duab Ntxhoo thiaj li tau khiav mus lawm. Thaum no tus txiv huab tais thiaj li tau hais tias, Kav tsij raws tam sim no, nej na tseem ntsia dab tsi thiab? Nyob rau sab hauv uas Nkauj Oo tus dab tub npau suav uas yog raug Duab Ntxhoo ua khawv koob fwb fuaj rau. Ub, thaum no Duab Ntxhoo nrog rau Nraug Hli thiab nkawd ces tab tom khiav mus rau puag tom ib lub hav xyoob. Thaum no ces twb tsaus ntuj nti lawm, nkawd tsis muaj teeb tsis muaj tsau, ho nyob li rau ntawm cov tub rog uas raws nkawd ces ib leeg ib tug rau tsau tas lawv qab thiab raws tuaj hais tias, Kav tsij raws, nkawd yeej khiav tsis tau mus deb li, nkawd nyuam qhuav khiav ploj rau hauv no xwb. Thaum no Duab Ntxhoo mam li tau hais tias, Nraug Hli, kav tsij khiav, tsuag tsuag kuv txiv cov neeg caum tuaj txog yuav txog lawm thiab. Mas yeej vim yog Nraug Hli ces raug ntaus sab lawm ces nws khiav tsis tau. Ho nyob rau ntawm Duab Ntxhoo lossis yog Nkauj Oo ces nws tsuas yog ib tug ntxhais xwb, lub dag zog los yuav tsis txaus thiab, ces nkawd thiaj li tau sib cab pus khiav los mus. Thaum no nkawd nyuam qhuav khiav kiag tau ob peb ruam rau tom ntej xwb, ces Nraug Hli cia li ntog kiag lawm, ces Duab Ntxhoo lossis yog Nkauj Oo thiaj li tau hais tias, Kav tsij maj maj tam sim no Nraug Hli, wb khiav mus lawv caum tuaj yuav txog lawm. Duab Ntxhoo, kuv khiav tsis tau lawm, tiag tiag ho kuv khiav tsis tau li lawm. Yog li ntawd los no kuv ris koj. Tsis tau ho Duab Ntxhoo, tsis tau. Thaum no Nraug Hli thiaj li tau muab Duab Ntxhoo thawb ntog kiag thiab thiaj tau hais tias, Wb yeej yuav khiav tsis dim lawm tiag tiag li ho. Kuv yeej tsis ntseeg li. Rov qab mus muab kiag Nraug Hli txhais tes tuav kiag thiab muab ris rau nram caj qaum. Tab sis Nraug Hli tsis kam, Nraug Hli thiaj tau rov qab nqes kiag thiab zoj rau tias paum xyoob. Nraug Hli thiaj li tau hais tias, Wb yeej khiav tsis dim tiag tiag li ho. Yog li ntawd wb thiaj li yuav tau khiav mus kom sai tshaj no Nraug Hli, los kuv ris koj wb mus. Tsis tau, Duab Ntxhoo, ib tug neeg ib tug ntxhais zoo li koj xwb koj yeej ris tsis tau kuv mus deb li. Txawm li cas los kuv yeej yuav tsum tau sim. Tsis tau, Duab Ntxhoo, txawm hais tias koj yuav ris tau wb khiav dim mus lawm los kuv raug mob nws hnyav li lawm, kuv yeej yuav ciaj tsis tau ho ntev lawm os. Thaum no Duab Ntxhoo thiaj li tau hais tias, Nraug Hli, koj hais dab tsi li ko mas? Duab Ntxhoo, txawm hais tias thaum ua neej nyob wb tsis tau nyob ua ke los wb tuaj yeem tuag ua ke tau los mas. Thaum no Duab Ntxhoo thiaj li tau hais tias, Txhais li cas tiag tiag? Duab Ntxhoo, vim koj kuv tuaj yeem raug mob raug ntaus, txawm nqaij yuav to ntshav yuav nrog los kuv tuaj yeem ua tau, txawm kuv yuav tuag tshuav pob txha los kuv yeej tuaj yeem kam. Koj ne, koj puas kam nrog kuv tuag ua ke? Nraug Hli, kuv yeej hlub koj tiag. Tab sis thaum no ces Nraug Hli thiaj li tau hais tias, Kuv twb txiav txim siab lawm, txawm li cas los hnub no kuv txoj sia kuv yuav tsum muab txov rau ntawm no xwb. Duab Ntxhoo, kuv tsis quab yuam koj, tab sis yog tias koj hlub kuv tiag, ces Nraug Hli thiaj tsis hais lawm, nws thiaj li tau sawv thiab maj mam nkag mus rau tom ntej. Thaum no ces Duab Ntxhoo thiaj li tau hais tias, Nraug Hli. Ces Duab Ntxhoo thiaj tau ib nyuag raws tom ntej no, tab sis cas zoo li mob Duab Ntxhoo lub taub hau tshaj plaws li. Nyob rau sab saum neej no, thaum uas Nkauj Oo mus pw rau tom nws lub txaj uas yog muaj ib tug moj zeej los tawv tawv rau nraum nws qhov qwb, ces nws thiaj li tau nti thiab nws thiaj tau hais tias, Nraug Hli, Nraug Hli. Nws tau hu Nraug Hli ces thaum no Nraug Foom nrog rau Kuab Meej nkawd thiaj tau qhib qhov rooj los. Thaum no Npus Foom thiaj tau los tuav kiag thiab hais tias, Nkauj Oo a, koj ua cas ua os? Thaum no txiv huab tais Kuab Meej thiaj li tau hais tias, Eb xib fwb, puas yog hais tias Nkauj Oo xeev lawm os? Ces nkawd thiaj tau ib nyuag luag. Ces Npus Foom thiaj tau rov qab hu tias, Nkauj Oo, Nkauj Oo, koj puas hnov kuv hu koj os Nkauj Oo? Tab sis Nkauj Oo yeej teb tsis yog nkawd tej lus li, Nkauj Oo tsuas hnov hais tias, Nraug Hli, Nraug Hli, txhob tso kuv tseg os, tos kuv os Nraug Hli. Nyob rau sab hauv uas yog Nkauj Oo tus dab ntub npau suav, ces thaum no Nkauj Oo taub hau tsis tshua mob lawm, nws thiaj li tau tshem kiag tes nws ntsia ces o, Nraug Hli twb mus khi tau ib txoj hlua npaj yuav los dai caj dab lawm. Nkauj Oo mam li tau khiav khiav los rau tom no thiab los dai kiag hais tias, Nraug Hli, koj ua dab tsi ruam li ko mas? Thaum no Nkauj Oo thiaj li dai Nraug Hli thiab hais tias, Nraug Hli, koj txhob ua ruam li ko, kav tsij nqes los, ciaj lawm ces haj tseem muaj hmoo, tab sis yog tuag lawm ces tsis tshuav dab tsi kiag li lawm ho. Nraug Hli, koj yuav ua li ko tsis tau, kav tsij nqes los. Thaum no ces Duab Ntxhoo nws tau hnov nws lub taub hau rov qab mob dua ib zaug. Nyob rau sab saum neej no, ces Nkauj Oo yeej pw rawv pem nws lub txaj. Qhov uas ua rau Duab Ntxhoo lossis yog Nkauj Oo tus dab ntub npau suav ntawd nws pheej hnov mob taub hau, mas tiag tiag no ces yeej vim yog tus moj zeej uas yog Duab Ntxhoo tau khawv koob fwj fuaj rau Nkauj Oo ntawd no ces raug Vwm Foom muab Vwm Foom cov ntshav coj mus pleev rau lawm, ces thiaj ua rau tus moj zeej ntawd tsis tshua muaj zog pes tsawg, thiaj li ua rau Nkauj Oo yuav xeev dab ntub rov qab los. Thaum no Vwm Foom mam li tau los kiag tom uas Nkauj Oo tab tom pw no thiab ntsia rau tus moj zeej. Thaum no tus moj zeej thiaj tau cig ib co nplaim liab ploog tab sis kuj tsis yog kub hnyiab thiab, tau ua rau Duab Ntxhoo uas yog tus nyob rau 800 lub xyoo dhau los ntawd tau mob taub hau tas zog, ces nws tsis muaj zog lawm nws thiaj li tau tso Nraug Hli lub cev. Thaum no Nraug Hli thiaj li tau dai txoj hlua ntawd thiab thiaj li tau tuag lawm. Ho nyob rau ntawm Duab Ntxhoo ces thiaj tau pw nyob rau ntawm hauv paus ntoo. Nyob rau sab saum nees no, thaum uas tus muaj zeej ntawd nws tsis tshua muaj zog pes tsawg ces ua rau Duab Ntxhoo lossis yog Nkauj Oob nws tom xeev tsis xeev. Tab sis nws yeej tsis hais ib lo lus, nws tsuas hnov hais tias Nrog Hli, Nrog Hli, nws tsuas hu Nrog Hli lub npe nkaus nkaus xwb. Nyob rau sab hauv, thaum uas Duab Ntxhoo nws xeev rov qab los, ces nws pom Nrog Hli twb dai tuag lawm. Thaum no Duab Ntxhoo mam li tau mus puag kiag Nrog Hli ob txhais ko taw thiab quaj quaj tas zog. Ces Nkauj Oo mam li tau muab txoj hlua daws muab Nrog Hli coj los tso pw rau ntawd ib sab, ces Nkauj Oo thiaj li tau quaj quaj. Ua li cas Nkauj Oo cia li hnov ib lub suab hais rau nws hais tias, Nrog Hli twb tuag lawm, koj nyob haj tseem tsheej dab tsi no? Koj tsis nco qab los? Nrog Hli twb hais tias yog tias koj hlub nws tiag ces kav tsij lawv nws qab mus. Thaum no Nkauj Oo quaj quaj ces Nkauj Oo thiaj tau rov qab tig mus ntsia ntsia rau Nrog Hli. Ces thaum no Nkauj Oo thiaj tau rov qab hnov ib lub suab hais tias, koj puas hlub nws tiag tiag mas? Nkauj Oo thiaj li teb tias, kuv yeej hlub nws tiag tiag. Yog li ntawd ua cas koj ho yuav cia rau nws mus ib leeg tau? Koj tsis paub tias nws mus ib leeg tsam tsis muaj leej twg hlub nws los? Thaum no Duab Ntxhoo thiaj li tau sawv, thiab nws thiaj li tau muab txoj hlua rov qab mus khi rau saum ceg ntoo uas yog pov tas Nrog Hli tau dai tuag ntawd. Nws thiaj li tau mus tuav kiag lub voj hlua. Nkauj Oo twb yuav tso nws lub caj dab rau ntawm lub voj hlua ntawd kom Nkauj Oo tuag thiab lawv Nrog Hli qab mus. Mas yeej muaj ib lub suab hais rau Nkauj Oo hais tias, sai sai, Nrog Hli tab tom tos koj, nws laj tos koj heev li lawm. Kav tsij maj maj os, Nrog Hli laj tos koj heev li. Thaum uas Nkauj Oo qe kiag muag es yuav dai, thaum no nyob rau nws lub hlwb cia li rov qab nco kiag txog Vwm Foom. Thaum uas Vwm Foom tau ris nws thiab tau coj nws thiab tau ua zoo ntau tsav ntau yam rau nws, nrog rau tej uas thaum Vwm Foom tau mus yuav tsev rau nws nyob tej ntawd ces cia nkag ib lwm rov qab los rau Nkauj Oo lub hlwb. Thaum no Nkauj Oo thiaj li tau qhib kiag qhov muag, tab sis lub suab ntawd yeej txib Nkauj Oo tag zog hais tias, ua cas koj ho tseem tos dab tsi? Kav tsij dai los mas, kav tsij mus, Nrog Hli tab tom tos koj, nws laj tos koj heev li. Nyob rau txoj kev mus rau hauv dab ntiaj teb ntawd, nws txias thiab nws txaus ntshai heev li. Ua cas koj lub siab yuav phem luaj li, koj yuav cia rau Nrog Hli mus ib leeg los? Kav tsij raws nws qab mus, sai sai, nws laj tos koj heev li lawm. Kav tsij dai, raws nws qab mus los mas, neb ob leeg mus thiaj li. Koj cia rau nws mus ib leeg tiag tiag los? Nws tuag los yeej vim yog koj na, es koj yuav cia rau nws tuag li no los? Yog li ntawd kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li Vwm Foom ntu 8 ces kuv ua kwv tsuas muab nws piav coj los xaus tso tseg zoo li no xwb. Kuv ua kwv no ces kuj nyuam qhuav los xyaum piav dab neeg thiab xwb, piav tau ib tug dag nrhoj dag nrheev, tej zaum muaj tej ntu nws yuav tsis zoo no pes tsawg, tab sis thov kom ib tsoom niam txiv tsoom phooj ywg sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv ua kwv thiab, thiab nco qab ntsoov pab nias like nias share thiab caum kuv ua kwv, kom kuv ua kwv ho muaj dag muaj zog los piav txoj me dab neeg Vwm Foom no mus txuas ntxiv rau yav tom ntej, thiab kuv ua kwv yuav los tshawb peb Hmoob li dab neeg keeb kwm coj los tham nyob rau tshooj YouTube ntawm no, nrog mus rau tej keeb kwm zoo li Vaj Txhiaj Lwm lossis yog Hồ Chí Minh thiab ntau ntau yam, ntau ntau txoj keeb kwm uas peb Hmoob tau muaj ntau txhiab lub xyoo dhau los. Yog li ntawd thaum kawg no thov muaj lus ua tsaug uas nej txhua leej txhua tus haj tseem caum caum thaum pib los txog rau lub sij hawm kawg nkaus ntawm no thiab, es thov muaj lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, es mam li nyob zoo nej, ua tsaug ntau.